Нилъеца доб цебесеб рузман гуро, гъода цебесеб рузманалъ бицун букӀана тасаввуф, тӀарикъат щиб жо кколеб, къокъ абун бицун, тӀарикъат гьеб буго ихсан, ай диналъул лъабабилеб бутӀа, дуда Аллагь вихьулев гӀадинан, дуца Аллагьасе лагълъи, гӀибадат гьаби, дуда Аллагь вихьулев гьечӀониги, Аллагьасда мун вихьулелъул. Гьелеб жо буго тасаввуф, цинги тӀарикъат. Цинха жакъа нилъеца дабго биценабизе щибха цӀалила гӀалимзабаца абурал рагӀаби, тасаввуф гӀелму кквеялъул, ай тӀарикъат босиялъул, тӀарикъат босе тӀадаб букӀиналъул хӀакъалъулъ щиб гӀалимзабаца абула бугеб. Гьанже дов МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс Фатавил ЧӀухъи абураб тӀехьалда хъвала буго, СугӀудул МатӀалигӀ абураб тӀехьалдасанги босун: «واتخاذ شيخ عالم عارف بعلاج النفس الأمارة ودسائسها الخفية يطهر الإنسان من النجاسات المعنوية فرض عين كما نص عليه الغزالي وابن عبد السلام». Ай инсанас, ай нилъха щив бусурманчияс устар кквей, шайх кквей, жинда Аллагьги лъалев, цинги нафсалъе дов унтаби дозие дару гьабизеги лъалев, долъу дов нафсалъу нилъеда квешалъун нилъеда амру гьабулел нафс, долъу дов тонкосталги лъалев, долъие дару гьабизе лъалев, ай хӀакъикъияв вали, устар кквей, жинца цинги инсанги дов вацӀцӀад гьавулев дов нафсалъу магӀнавияв унтабадаса, гьелединав устар кквей, фарзу гӀайнин, гьебгила фарзу гӀайн. Ай щияв чиясул тӀадаб жо бугила гьеб, гьедин كما نص عليه الغزالي, имам Гъазалияс гьедин абулеб бугеб гӀадинан, Ибну ГӀабдуссаламица гьедин абулеб бугеб гӀадин, Субкияс гьедин абулеб бугеб гӀадинан, СуютӀияс, цинги Закариял Ансарияс гьедин абулеб бугеб гӀадинан, гьав кинавго ккола имам ШафигӀиясул мазгьабалда жанир, ай имам ШафигӀиясул мазгьабалда нахърилълъарал чӀахӀиял гӀалимзаби. Гьел кинацаго абуабго, гьелин устарги ккун, устарас тарбиялда гъоркье лъугьун, инсанас жиндирго нафсалда тӀад хӀалтӀи гьаби, гьелеб тӀадаб жо бугила. وناصر اللقاني وزروق من سادة المالكية. Гьебго жо абулебго имам Маликил мазгьабалдаса, цинги Аллакъани, цинги Зарукъ, гьел гӀалимзабаца. Имам Абу ХӀанифа мазгьаб ккурал гӀалимзабазул, цинги Рамлиясги, ХӀамавияс гьесги гьединго абулебго. Имам АхӀмадил мазгьаб ккурав Ал-Гьарави ва Ибну Наджар, ай Ибну Наджар, Гьарави абурал гьел гӀалимзаби, гьел киналго чӀахӀиял гӀалимзаби ккола, гьел киназго рагӀи буго, гьедин нафсалда тӀад дур нафс, нафсул аммарат, ай квешалдалъун дуда малъа-хъвай гьабулеб дур нафс, эгоха, хӀасадабзеги дуде малъулеб, чӀухӀизеги дуде малъулеб, цоги квешал тӀабигӀаталги дуде малъулеб дур нафс, гьелелда гьеб лъие лечение гьаби, лел сифатал дур рекӀелъа инарулев устар дуца кквей, гьеб жо дур тӀадаб жо бугила, ай фарзу гӀайн бугила. РимахӀу хӀизби рахӀим абураб тӀехьалда хъвалеб буго: «إن أول ما يجب على السالك بعد التوبة والندم على ما فرط في جنب الله أن يتخذ له شيخا يرشده ويهديه». ТӀоцебесеб иргаялда, тӀоцебесеб Аллагьлъаялъул нухаве лъугьарав чи, нилъер гӀумруялдаса мурад гобгоха Аллагь лъайи, Аллагьас малъухъе хьвади, щай Къуръаналда ТӀадегӀанавас абуабго, гӀадамалги жиналги жундулгиха жинца рижун гьечӀила, жинде гӀибадат гьабизе гурони. Гьебго нилъер гӀумруялдасанги аслияб мурадги. Гьанже гьеб тӀехьалда хъвалебго тӀоцебесеб салик вуго Аллагьлъаялъул нухаве лъугьарав чи. Гьесда тӀоцебе тавбу гьабун хал жинхъанго ккарав мунагьаздаса тавбу гьабун хадусавал пашманлъун хадусавал тӀоцебесеб тӀадаб жо бугила, أن يتخذ له شيخا, жинца устар кквейи, يرشده ويهديه, жинца муридгиха, ай инсан тӀувитӀулев, битӀараб нухаве вачунев. Имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, абулеб буго: «المريد لا غنى له عن شيخ وأستاذ يقتدي به». Ай, муридасе чара гьечӀогун къварагӀунила устар, мурид абураб магӀна буго гьаниб, Аллагьлъаялъул нухаве лъугьарав чи, Аллагьлъазе тӀаваб гьабуав вугев чи. Гьанже Аллагьлъазе тӀаваб гьабуав гьечӀев чин ам вопрос бакканхъа, Аллагьлъай тӀаваб гьабуав гьечӀев чин абураб жо бусурманчияс гӀумру жаниб букӀине бегьуларо. Аллагьас нилъ рижунги рукӀаго, нилъер аслияб цель буго Аллагь лъай, Аллагьас малъухъе хьвади. Гьа, нилъеда тӀадкъараб гӀибадат Аллагьас малъухъе гьаби, загьиралдаги батӀиналдаги. Цинги имам Гъазалияс абулебго, муридасе чара гьечӀогун хӀажалъулила, чара гьечӀогун къварагӀунила шайих, устар, дов мурид досда нахъги вилълъунев, дос малъухъеги хьвадулев. «ومن لم يكن له شيخ يهديه قاده الشيطان إلى مهاويه», гьанже нахъ вилълъунев устар гьечӀев чин абулебго имам Гъазалияс. Дов иблисалъ жиндирго гьалаклъиялде, квешлъабаде цӀалила довха. Ай иблисал къосинавизе рес букӀунел досул. Кинан, мисалалъ босун, нилъеца бокьараб лъикӀаб гӀамал гьабила, цинги зикри бачина нилъеца, мисалалъ босунха. Зикри бачун гьанже кисан кибего бицунабго, вихьарасда, дандчӀварасщинасе абуабго, дица гьабураб гӀибадаталъулги бицунабго, чӀухӀун бугоин, кин бугоинги бицунабго, хӀасил тӀибитӀизабуго, гьелда релълъараб цоги гӀамалгиха. ХӀасил иблисал чиясул рекӀелъги лъун, чи тӀамулавго жиндирго гӀамал хвезабизеха, иблисалъул гьединал къагӀидаби чанго батӀалал рукӀуна. Гьанже гьединал жалдаса цӀунизеги цинги чиясе чара гьечӀуна устар къваравна. Къвара гьечӀонаха, иблисалъ гъосул гӀамал хвезеги гьабула, ахираталъ рокъове щвараб мехалъ хӀинкъиги букӀуна жинцаго гьабураб гӀамалалъул бащдабги гъосда батичӀого букӀине, щай иблисалъул хвезан букӀиналъул. Эле гьецинги гьелъ, гьелдаса цӀунизе вукӀине чара гьечӀо инсанасе къваравунеб жо, тасаввуф, тӀарикъат буго. Гьанже АхӀмад Зияуддин Кумашханавияс абулебго Мутаммимат абураб тӀехьалда: «وأما اتخاذ الشيخ وأخذ الطريق ولزوم السلوك، فأقوال قد جرت العادة وجربت بأن التطهير من النجاسات المعنوية والأدناس الطبيعية والحضور والخشوع في الصلاة». ХӀасил, шайих кквей, устар кквей, тӀарикъаталде лъугьин, авалъаялъул нухалде лъугьунелда тӀадчӀей гьаби, хӀалги бихьара, гӀадатги билълъара, хӀал бихьун лъараб жо буго, наджасал магӀнавиял жалдаса инсанас ракӀ бацӀцӀад гьаби, цинги дов рекӀелъ как балеб мехаца, рекӀелъ Аллагьасукьа хӀинкъи, хӀузур букӀин, дуда Аллагь вихьулев гӀадинан, жиндеги ихсанин абулеб, гьеле макъамалде, гьеле бигьалъуларин абулеб буго, إلا بالسلوك على يد شيخ كامل, мун камилав устарасул тарбиялде гъоркье лъугьун гурого. Жинда дов нафсалъул унтабиги лъалев, дозие дару гьабулеб къагӀидаги жинда лъалев, хӀал бихьунги жинцаго чӀамунги. بل لو حفظ المبتلى بالأخلاق الذميمة السابقة كتبا متعددة, дов лел унтаби гъорлъ ругев чиха, хӀасад букӀа, гъибат-бугьтан букӀа, цинги мацӀалари букӀа, нилъер рекӀелъ рукӀунел унтабиха. Лел унтаби гъорлъ ругев чи, гьес чанго тӀехь рекӀехъе лъазабуниги, цинги гьесие гьел тӀахьаца гӀей гьабуларила, гьесие чара гьечӀогун тарбия кьолев устар къварагӀунила. Жибго тӀехь цӀали цо жо буго, цинги чияса бокьараб тӀехь цӀализе кӀвезе бегьула, цӀализе райзе рагьун цӀализе бегьула, амма мугӀалим гьечӀеб жо кигӀан тӀехь цӀаланиги, мугӀалим вугелде бахараб букӀунаро. Цин тӀахьал цӀани, тӀахьалги цӀалун лъалеб жо доб нафс къачӀай букӀунаро, хӀасилго гьечӀун букӀинщха, мисалалъун, цо-цо жо лъалев васдабаса квеш хьвадизе бегьуларелъи лъала, цинги мацӀаларизе бегьуларелъи лъала, гъибат гьабизе бегьуларелъи лъала, чӀухӀизе бегьуларелъи лъала, амма цинги гъоб хӀал имна букӀине кколеб куцалъ гъоб рекӀел щулалъи устар ккун гурун букӀунаро. Гьеб нилъеда бихьулеб жо гьеб букӀуна, чан лъикӀ гӀамал гьабизе нилъ стараться гьаруниги, иблисал чан пикру рекӀелъе рехуларин. Имам ШагӀранияс Анварул Къудсият абураб тӀехьалда хъвалеб буго: «قد أجمع أهل الطريق على وجوب اتخاذ الإنسان له شيخا يرشده إلى زوال تلك الصفات التي تمنعه من حضرة الله بقلبه لتصح صلاته». Ай, тӀарикъаталъул авалалъул гӀелмуялъул агьлуялъул, ай, тӀарикъаталъул агьлуялъул кинал тӀадрекъараб ижмагӀ ккараб жо буго, инсанасда тӀадаб букӀин жинде жив битӀараб нухалде тӀуритӀулев устар кквезе, щай, долдов устарги ккун, долдов нафсалъул махӀцараб тӀабигӀаталдаса нафс бацӀцӀад гьабизе букӀине. Доб бацӀцӀад гьабизе щай кколеб, жиндир как камилаб букӀине кканахъа. Как цо жо, цоги жо гьечӀун тӀубалареб бугон, доб цо жоги тӀадаблъун лъуна. Какие чури, как какие чури гьечӀун тӀубалареб мехалъ, какие чуризеги тӀадаб букӀуна. Гьанже нилъеца балеб как камилаб, Аллагьас къабул гьабулеб, цинги гъодинаб букӀине кканахъа, нилъер ракӀги бацӀцӀадаб букӀине ккола. Ай, нафсалъул квешабщинаб бутӀабадасаха. Мисалалъе, рихьдай чияс как банахъа, досул долъул пайда щиб букӀине? Яги цоги мурадалъе банахъа, загьиралда как баниги, батӀиналда Аллагьасда цебе долъул щиб кири досие букӀине? Гьанже доб балеб как камил букӀине ккани, нафс бацӀцӀад гьабизе ккола чияс. Нафс бацӀцӀад гьабизе кканахъа, нафс бацӀцӀад гьабулел гӀалимзабахъе хьвадизе ккола. Нафс бацӀцӀад гьабулел гӀалимзаби тӀарикъаталъул устарзаби ккола. Гьанже: «ولو تكلف لا ينتفع بغير شيخ ولو حفظ 1000 كتاب. Имам ШагӀранияс абуабго, кигӀан сараца гьавунигиха инсан жиндирго нафсалда тӀад хӀалтӀи абизе, кигӀан гъос цӀакъ бахъаниги, устар кквей гӀадин гъосие мунфагӀат бугеб жо гъосие букӀунаро, 1000 тӀехь гъос рекӀехъе лъазабуниги. Ай кин нафсалда тӀад хӀалтӀи абилеб 1000 тӀехь гъос рекӀехъе лъазабуниги, устарасухъе ара гӀадаб жо гъосие букӀунарила. Имам АхӀмад бин ХӀамбал, ай мазгьабалъ, ункъо мазгьабалъ цо имам кколаха, имам АхӀмад, гьес абулебго, كان يقول لولده عبد الله: يا ولدي، عليك بالحديث وإياك ومجالسة هؤلاء الذين سموا أنفسهم صوفية. Гьес абулебго, я дир васила, дуца, дус абулеб кӀунго цебеха жиндирго вас ГӀабдуллагьиде, я дир васила, дуца гьаб хӀадис гӀелмуялда тӀадчӀей гьабейила, мунги цӀунейила гьав тасаввуфалъул агьлуян, ай суфиявин абун жедеде абулел чагӀиха, ай тӀарикъаталъул агьлуялде аскӀове къавдаса мун цӀунейила. Гьел цо гьадин хъирщун бавар гьамияцин абулебго, цадин хабар гьамияца жедерго диналъул ахӀкам ва хӀукмабицин лъаварел чагӀи ратулила гьелха. Гьанже гьав имам АхӀмад дос, فلما صحب أبا حمزة البغدادي, Абу ХӀамзат ал-Багъдадигун дос гьалмагълъи гьавурамиялъ, довгун лъай-хъвай ккараб мехалъ, доб тасаввуфалъул агьлу хӀакъикъаталда щал чагӀиялги ричӀчӀараб мехаца, дос абулебго хадусавал жиндирго васасде: يا ولدي، عليك بمجالسة هؤلاء القوم، فإنهم زادوا علينا بكثرة العلم والمراقبة والخشية والزهد وعلو الهمة. Я дир васин абулебго дос, дуца тӀадчӀей гьабейила гьаб тасаввуфалъул агьлугун гӀодов чӀеялъеха, ай гъогун цадахъ вукӀайила мун. Ай тасаввуфалъул, ай тӀарикъаталъул устаргун мун вукӀа абураб магӀна. Дуца дур нафс бацӀцӀад бичӀчӀун, нилъеда бичӀчӀунеб мацӀалде абун нахъаха, дуца дур нафс бацӀцӀад гьабулев устар кквей. Щай нахъеб тӀарикъаталъул агьлу гӀелмуялъул рахъалъанги нилъедаса цӀикӀкӀарав руго, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул рахъалъанги нилъедаса цӀикӀкӀарав руго, дуниялдехун мугърихъи, ай дуниялдехун ракӀ букӀунгутӀиялъул рахъалъанги цӀикӀкӀарав руго, кӀваралъул цинги тӀадегӀанлъиялъул рахъалъанги, ай кинабго рахъалъан цӀикӀкӀарав руго нилъедаса. Ай гьедин абулебго имам АхӀмадица, рахӀимагьуллагь, жиндирго васасде. Имам ШафигӀи, рахӀимагьуллагь, досул хӀакъалъулъ абулебго: كان يجالس الصوفية ويقول, до тасаввуфалъул агьлугун цадахъ вукӀунанила гӀодов чӀванила имам ШафигӀи, досги абуанила: يحتاج الفقيه إلى معرفة اصطلاح الصوفية ليفيدوه من العلم ما لم يكن عنده. Ай факъигь, ай фикъи гӀелму лъалев чи, гьев хӀажалъулила до тасаввуфалъул агьлугун, тӀарикъаталъул агьлугун гӀодов чӀезе, доб тӀарикъаталъул агьлуялъ досде малъизе букӀине досухъ гьечӀеб гӀелму. Цо ахир гьабун, то имам Абу ХӀанифа хӀакъалъулъ. Имам Абу ХӀанифа мужтагьид ккола, имам Абу ХӀанифа цинги мазгьабалъул имамги ккола Абу ХӀанифа. Цин дос абулебго, досул хӀакъалъулъ абулебго: اعلم أن أبا حنيفة رحمه الله تعالى أخذ الطريقة عن تلميذه قبل وفاته بسنتين. Хвелалде кӀиго сон хутӀараб мехалъ, кӀиго сон цебеккун, жиндирго цӀалдохъанасухъа, ай досухъа доб тӀарикъат босанила имам Абу ХӀанифаца. Ай досу тарбиялда гъоркье лъугьанила, досу муридлъун лъугьанила. Дос абулебго цинги: فقال حين وفاته, гьанже холеб гӀужалъ абунила Абу ХӀанифаца: لولا سنتان لهلك النعمان, гьалаб кӀиябго сон букӀинчӀани, НугӀман ай жив гьалаклъилаанила. Гьанже гьебго имам Раббанияс мактубаталда хъвараб жо. Гьанже гьанисан нилъеца общий бицаращинаб жоялъул выводха, хӀасил, нафс, гьанже щияв чияс жиндирго хӀасил, дарс босилаха, щияв чиясда жиндирго нафс кинабгибги лъала. Цинги бацӀцӀадабищ бугеб, хӀасад жинца гьабулищ, цинги гъибат жинца гьабулищ, чӀухӀи жиндир рекӀелъ бугищ, гьеб щияв чиясда жиндаго лъала. ГьечӀин цониги гьаб гьечӀин чиясде ракӀалде кколеб батанхъа, цинги: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا», нужеца нужерго нафсазул хӀисаб гьабе, хӀисаб гьабулеб къо бачӀиналдеха. Хал гьабе, гьабуладан нилъехъан кколада хӀасад, гъибат-бугьтан. Гъибат-бугьтаналъул нилъер счётго букӀунаро, ккола нилъехъанха. ХӀасадги мисалалъ босун нилъехъан ккола, нилъеда кколарин кканиги, щай нахъа мисалалъ босун цо дуниялалъул ругелщинал нигӀматал кодореги щварав, тӀокӀаб дуниялдаса щвезе жо хутӀичӀев чи, дос лъидеха хӀасад гьабилеб? досу жиндаса тӀаде хунги чи досде хӀасад гьабичӀогун рекӀелъе рехичӀун иблисал товаро. ЧӀухӀи мисалалъ босун, ГӀали асхӀабила чодасаги рещтӀун, радияллагьу гӀангьу, дов гӀодор кванадила ратарав мискин-факъирав, дов лъимал дов аскӀовха гӀодовги чӀун гӀодов кванавана довха, чӀухӀи гьечӀолъиха. Гьанже мисалалъун чӀухӀиги, жакъа нилъеца чӀухӀиде рекӀелъ гьечӀин абниги, доб бокьараб мехалъ проявиться гьабуаб букӀунеб жо гурелъул доб. Долъул моментал рукӀун нилъер чӀухӀи рекӀелъе рехулел. Дол додинабщинаб жо халги гьабе инсанас, цин бугоданги балагье, гьеб мехалъ нилъер рекӀелъ гьединал унтаби ратанахъа, нилъее тӀарикъа чара гьечӀогун къварагӀунебго. Гьаб дица абулеб рагӀи гуро, гьале нилъее дицаги, гьаниса дирго рагӀи росун абулеб жо гуро, гьабго гӀалимзабаца тӀарикъ тӀахьазда хъвалеб жоха. Гьединал нилъ ратанахъа, гьел унтаби нилъелъ ратанахъа, нилъее тӀарикъат къварагӀунеб буго, щай, нилъер гьабулеб гӀибадат, гӀамал гӀицӀго Аллагьасе гӀололъун букӀине, Аллагьасул къабул гьабизеги букӀине. Гьанже цоги гьадинаб моментги буго, мисалалъ босун, букӀуна тасаввуф, ай тӀарикъат устарасухъе ин тӀадабищ бугеб, суннатабищ бугеб, ай инчӀониги бегьуларищин абураб жоха. Цо момент буго гьадинаб жоха, суннатабин абураб жоялъул магӀна гуро, гьеб суннатаб жо буго, гьабичӀониги бегьула. Гьеб суннатаб жо буго, къварагӀунареб жо буго. Цо кӀалъаялъул къагӀида, мисалалъ босун, чиясул рагӀи абиялъул къагӀидалдасанги бащдаб рагӀи абичӀониги бичӀчӀинабулеб къагӀида букӀуна. Мисалалъ, дида цо жо гьикъула букӀанха, цо жоялъ хӀукму дица абуго, гьа, гьеб суннатаб жо буго, гьеб суннатаб жо бугоин абуго. Дица цинги цо яглъун дица абуго, гьеб жо буго суннатаб жо, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат кӀвар бугеб жо. Гьеб кӀиялъего нилъедалдасан щиб жо бичӀчӀунеб? ТӀоцебеселдасан бичӀчӀуна, гьеб гьабичӀониги бегьулеб жо буго. КӀиабилдасан бичӀчӀуна, гьеб чара гьечӀун тӀадчӀей гьабизе кколеб жо буго. Гьанже тасаввуфалъ хӀакъалъ нилъее суал кьунахъа, мисалалъ, дица абуабгони, гьеб суннатаб жо буго. Гьелъул магӀна букӀуна, гьеб гьабичӀониги бегьулеб жо буго. Дун дида лъачӀогун чиясе щвезе бугеб рахӀматалдаса гъов гьукъулев чи гӀадин ваккула. А дида гьикъанхъа, дица абуабго, гьеб суннатаб лъикӀаб жо буго. Чи гъодис ремица гьавизе вукӀуна. Гьанже цогиги суннатаб лъие бугин, гьанже цо-цо гӀалимзабаца суннатаб буго, цо-цо гӀалимзабаца тӀадаб буго ил абуабгоан, хъо кӀиялъего дандеги абизе кколелъул гъолъул магӀна щибали. Мисалалъ босун, Инхоса ГӀали-хӀажи, рахӀимагьуллагь, цинги дов Кунта-хӀажи, Аллагьас вализаби, Аллагьас устар кквечӀогун Аллагь лъаравде жал щварав, додинаб даража жидее кьурав, дол дозие, дов камиллъарав чагӀи руго дов, дозие устар, мисалалъе босун, жи щибизеха, дозие устар, дозие тӀабигӀаталда тӀад хӀалтӀи гьабизе, къачӀазе щибизе, дозу къачӀарав гургелъ дов, Аллагьас дозие кьун бугоха дов. Гьан дозие къварагӀинароха, тӀадаб букӀинаро доза. Амма дозу бугеб даражалдаса тӀаде рахине кканахъа, дозие дов устар ккуни лъикӀаб букӀинарищха? Гьанже бокьарав цо чи вуго камилав, кинав даражазул рахъалъан камилав, досие цӀикӀкӀун даража бокьанха, досие устар кквей суннатаб букӀинаха. А так, гӀайиб гӀунгутӀабаца цӀурав вугоанха, тӀадабги букӀина. Цинги нилъеца хӀисаб-суал халабизе ккола нилъго руссинерги ахираталъул рукъги, нилъго руссинерги хобги, цинги даимаб ахираталъул рукъ кидаго букӀинебги, тӀагӀинги гьечӀеб, хвелги жинда жаниб букӀине гьечӀеб, дол доре цинги нилъ унеб мехалъ доб кӀвараб хӀадурлъи нилъеца гьабизе ккеларищха? Доре щун хадусалъ нилъеца гьабурабщинаб жоялъул рахъалъан чӀорого хутӀун ратанахъа, ракӀ бухӀилаха, ракӀ бухӀиялъул пайдаги букӀинаро. Гьанже Аллагьас нилъ киназего рухӀ бахъулел гӀужалъ ритӀунги ккезареги, цинги Аллагь лъалеб агьлугун ахир къиямасеб къоялъ Аллагьас ракхинеги гьареги, цинги гьелеб диналъул лъабабилеб бутӀа ихсан, гьелдехун рокьиги кьеги, гьелелъул гӀелмуги Аллагьас нилъеда гьуинабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.